Ramsing Teron alongsi do pulote aphrang an kevang pen Karbi apo pen kedeng pon aphansi choningri ponlo. Ramsing Teron alongsi do pulote aphrang an vangpo lapen ladak stage along lapen ladak vang pen Karbi apo pen kedeng pon aphansi choningri ponlo. To sir, la pini nangtum labangso meeting kechak kebi aputhak ithe thini rat aphan than ponji ma? Oi, to. Pini dak Nilip lapen Korkanthi homosti angkang arlo kedo dak Arlongmoti Ponglangso arat atum chingrumlo dak jasemet non kevangji MP kilik ahut Sir J I Kathar apharman pini vote kehang ke labangso amei pini dak pado ponlonglo lapen labangso amei along nelitum jasemet don 24 sose ASDC along klembangphu atum pen tame pini chepahamphang longlo. Si jakong horang nangkebatlok si nelitum angthek ketheklonglo. Lasi pini dak Nilip Nihang ha Amri Chinthong arlo le langdam pusita pini konat ma la BJP kechip nainai, keklem kedam kachepaduk nainai arong along sitame APHLC asong aphan non la kevangji MP kilik apharman ke pehaidun nangji pu labangso nangkethur abang nelitum theklonglo. Lasi kedamtang election batai kethom nelitum chedandunlo. Halaso ahut angdeng ledundelang puvoiphit sita nelitum a-votes ke abatai tin aphong tin na ke kekam nelitum theklong. Lasi kehaiji angthek chetheklongbomlo. Si non aphong sita nelitum angthek mesen abang ke chetheklongbomlo. Lasi non la non ni 20 sose apor dolang, laso angbong nelitum dode sang si la keklem ponpo lapen Sir J I Kathar aphan ha Delhi Parliament ahem arlo kapangnidun longvekji aphan si nelitum ahin pen ke bor-i ponpo. Lapen non rat aphan kachiningri kangtung ke lahelo, ilitum election kejok abang ke along kaprek kaprek ke khei longri apharman pen le vote kejok kali, komat asorkar atum si me lang tovar kipi un ma halaso alam si vangji. Sita Karbi Anglong arlo athe le kapreklo, vote kejok nangji athe le kapreklo. Dak abang ke khei alam nanglerokpo. Pini dak Karbi Anglong arlo kedo-an akeche kebe atum konatlo vote pipo ke, labang ilitum munthi nangji. Dak keche kebe kedo-an ke lake dak BJP lapen Congress along si dopo lake. Lasi lason thakthak si ilitum Karbi arat atum, Inglong arat atum abang ke konatlo dopo ke ante. Hadak si itum chingrumdun puma, chepatumdun puma, laso abang charjusi, kacharjusi kenangsotlo. Lasi nelitum ning the abang lahelo, bang keche kebe atum koson ma eklaivet BJP Congress along kedo lasonsi eklaivet pini Karbi arat lapen Inglong arat atum APHLC asong aphan pipet pu pusi nelitum ahin pen ke la ning chepathe ponpo. Lapen lale ilitum le eklaivet kedo theklo pulo tangte ke-un ta ke-unlo. Lasi lahelo jasemet itum kabor-i nangji abang ke. Te la non kevangji MP election ke nangtum haivekji pu ning the do ma? O, ning the do lahelo, mo na pulo pini dak ta chepahamphang longlo pini, nelitum dode sangse arnisi angbong pen mei long throksi nerkep lapuson nelitum adap nerkep pen chengji mo ajo jirlo si nelitum sangji lapuson si bor-i ponlo. Lasi laso kabor-i along ta angthek ta chetheklongbomlo, dak Arlong Voti along ta aphong tin kevang si nelitum arat ke nangkekam nangkechan ketheklonglo. Lasi la kekam kechan helo ke ne kehai angtheklo ke. Lahelo. Nanglitum hailo te Karbi Anglong aphan ke kopilo sar klem chengpo ke? O, Karbi Anglong aphan keklem pichengji ke lake nelitum asong ideology mate laso asong akemang masi lake klardaklo. Kamatha ke klardaklo mati. Dak Karbi Anglong arlo ke angdeng tin a-election le nanghai pusita nelitum ahin pen kamatha ke lahelo, pini Karbi Anglong ke Inglong arat atum alongri pu apot dak kopima varsai kedo-an, longle athak ma kedo, longle arlo ma kedo lapen sorkar pen kipi nangji avarsai ma kedo-an ta lake Inglong arat aphansi lake panong pivetpo, longle phelang pen kechenglok, dak voreng avarsai pen kechenglok, beha bepar chojor cholan avarsai pen kechenglok, kopima kedo lake Inglong arat aphansi panong pivetpo. Lasi dak Karbi Anglong arlo kedo akeche kebe atum an aphan ke alohi pu kehok abang nangchengpo. Dak ke ilitum longle phelang ke lake kipi ke ingtonpo, jakong orang kipi abang ke lake ingtonpo. Lake chengsi angdeng lapen Hemprek apharman, Hemprek apharman abang ke lake peklardakpo. Hemprek alam neli pi pusi aphrang ningjedet ma pulo tangte, Hemprek alam ke lake jok arat ta ar-ilo. Seta APHLC pen akemang laso Hemprek kopilo, lahelo, laso akacheprek abang neli than ingtung. Pini song do-an ta Hemprek, Hemprek pu alam ningje konglo seta kopuson Hemprek abanglo. Kadokave dak akeche kebe pen dorap rui nangpo, Hemprek abang ke lake Karbi Anglong arat ke lake kekroi ington nangpo lake. Pini Karbi Anglong arat kekroi nangji ke Hemprek nangji seta laso Hemprek along ke Inglong arat atum si a Chief Minister, a Minister pen chenglok kopi anghoi ma kedo-an ta itum si ingni longpet nangpo. Halapuson Hemprek si APHLC asong atum kehangpo. Lapen laso Hemprek kehang along abang ke chudamtang ta pulo, nelitum hangji lapen jongsi sorkar atum anno chedende pulo tangte nelitum asong pen ke resign detji. Jongsi sorkar atum ta arjuje pulo tangte. Laso alam ke nelitum kedamtang MLA ahut ta kechaktanglo. Lasi kehang ta kehang jongjong pu abang kali, arpong tung kehang abang. Rat aning oilakji hanghe pu lapu ethe theni ningje dop abang kali. Ahokpet akehang, lasi arpong turpring akehang abangsi hangpo. Lahelo. Chorolo sir.